Munthi sinang. Ilitum kedobom ke Karbi Anglong veklo ma? Ahavar ke kalanglo, setame ili methang adim veklo ma? Atheke ili nahok le dam seta, kengsang alam ningje vek nangji. Ili methang alongri lo puvoiphit seta, kopi apotlo lake? Neli arnisi lang ke-er kejun damji si kengsang akulat damlo, lapen neli Karbi alam pensi hanglo. Alangli arju thekthedetsi munthi dinglo. Karbi Anglong kedo ajir ding-olo bo. Kopi apotsi Karbi alam thekthedetlo, neli arjulo. Nanglitum si Karbi alam pen ning kikedetlo ke pusi ne thaklo. Ilitum Karbi alam pen kangkikedet ajok, penang an akengsang atum ke Karbi alam thek seta tengne-etlo. Lason nangplang bomlo tangte, Karbi alam kevirji angring the-olo. Ilitum kangkikedet anchot anat kalilang. Amethang kengsang alam kachepaningjeji aphan ta chorung thulang. Atheke neli kengsang atum aphan lochap kachojor un ahut, Karbi alam pen kangki arju thekthedetsi nedung kedo arleng neliphan ne pulo. Latum ke Karbi alam thekthelo, kengsang alam pen le ingkino. Lapusonsi chorung thulang pulote, ipi Karbi alam paningje nangji pupedetsi, ili amat ta kengsang alam charli nangji purong. Non lom ke ilitum abangphutin aphan lam kaningje arjudun pulote, kengsang alam ningjejepin puke avelo. Lapen rong ajo le dam sitame kengsang alam ningje thekpet saide. Lapen lam kaningje sitame kengsang alam pen pajucham saiselo. Ahokpet ke rong ajo ke kechoklim kangthimlim alam si ningje nangpo. Sitame non ke lapu kalidetlo. Rong asor hithi nangdunji dak rongsopi an. Lapen ladak hormu hortar ok han kachonamji aphan kengsang alam thek nangji. Thekthe pulote latum ari angse pen hem chirui nangkok thek. Sitame Karbi Anglong emethang alongri along ke lason ke cheplangpedet nangji apotlo. Kethe keding atum sitame lahai ke chematha nangji apotlo. Sitame non ke kamathaji kali. Konatne jongsi mei pangnilo lapen komatne akeche aso jongsi nangsomdun herlo pulote kengsang alam loksi ningjeji. Ili Karbi le ong munak seta lapen komatne arleng jongsi Karbi pen lok le ningjelo tangte ingnek choi thurongji lapen arjupo nangli kengsang alam thekthe ma, nangli charli nangji le pusi ningje thuji. Lason pen ajoksi rong asor sitame kengsang alam charlidetlo. Athe alanglitum ta chepachingnek choi ke ingtungte. Sitame neli kipuji ke ingnek choiji ale ave. Lapen ingnek choiji pulote nanglitum ke chokchepinlo. Karbi alam kapavirji atumlo pusi neli mathapo. Bonsitame lahai hui apot det le Karbi alam kevirji kali, mathadamlonang. Ilitum bihek ahut pen kengsang alamthe konat pensi, komat te komat along pensi arjulonglo. Epo, epei, hem along pensi ilitum arjulong. Laso pen ajok thidung an sitame ilitum chinilo puvoiphit seta ningjeje. Atheke preksi asonsi chetheklong. Hem along pen le ilitum chepakengke, lapen ningjebomlang pulote mo eso, esu atum ke kengsang alamsi kaningje patirpidun rongpo. Lason ke ilitum kadokave ta ning hanghe. Ilitum chemathalonang, rong rup kejui, kachingki kachethan ahut sitame thek-an pen kengsang alam kaningje pajuponpedetji aphan bor-ilonang. Atheke ilitum non amat ke kengsang alam kaningjeponsi ke-ong. Kaprek aphan belek, ison aphan ekta, lakha aphan hisap, hormu aphan bostu, pathu aphan khela, kaselam aphan kabonai, donrap aphan puriyal, tovar aphan ali, apor aphan homoi, chingbar aphan homan, preng aphan baki, rong asar aphan gaonbura, birta aphan khubor, kevek aphan kasolai, phamri aphan rosit, aron aphan niyom, ahok aphan hosa, porphai aphan baji pusi ningje. Lasonsi han amen ta harsun aphan piyaj, kroi athe aphan alu, han patum aphan bandha kobi, han apu aphan phul kobi lapen marat amen ta methan aphan kutu, sengkong aphan hingho, lason athaksi do-olang. Lahai alamthe ili Karbi atum along kavedet kali ke chiningjelonang. Jongsi ili chiningjeje pulote pejo pen ke lahai alamthe angkur chiphur-etsi, laso alar angkur kave alamthe si angkur nangchesakdun-etpo. Ilitum Karbi alamthe kaningjepon along anchot kali. Bonsitame kaningje ate-ot along sitame chelangponlonang. Atheke non alom ke penang an atum ke areng kelok atum alam ate-ot pen kaningje pachelardet takle. Ajahak atum ke Diphu aphan Diphu, Hemphu aphan Hemphu, lasonsi ningjepon. Son thakthaksi aphan puta aphan pusi ningjeji. Ilitum lason ningjepon nangnelo. Atheke ilitum along ta emethang ate-ot do. Lapen karjuno dak kali. Ili methang le elam iki chibirti te pulote komat atumsi nangrimdunle, komat atumsi ningjele. Ili le ningjeje tangte. Lapen ilitum alongri amen ta la kengsang aso atum lar-etsi nonke kadokave ta ningjedun hurlo. Vothatlangso aphan Baithalangso, Den arong aphan Dengaon, Harlong Sangti aphan Balipathar, Hanjanglangso aphan Sorihajan, Hidipi aphan Borpathar, Dongmukak aphan Dokmoka, Havarkehat aphan Howraghat, lasonsi lar-et pen paningje hurlo. Longri amen haihui lar-etlo pu chini puvoiphit seta ningjedunbomlang pulo tangte, pejo pen ke Karbi Anglong amen avedetsi kengsang alongri plangdet chenampo. Lasi ili methang alongri ahavar hapat tangdet ke ili Karbi alam pen le longri amen haihui anta hanglonang, ningjelonang lapen irlonang. Lasonlo tangte ipi alam ingtangbomsi khei setame chingthur pen paphrangdunbompo. Pima ilitum anuttin le khei apharman kachesongdunpet thek kali, lapen anuttin le Hemprek kehang along kapatirpidun thek kali. Setame ilitum methang alam kachinghon pen, kaningje pen, lapen kabirtidun pen ke ilitum ta kacherapdunlo. Lasi ipi Karbi alam kaningje, kabirti lapen kapangtang ke ilitum kadokave arideng dolo.